da ni'n teimlo fatha bod ni'n ymweld â hen ffrindiau, bod ni'n nabod nhw'n dda iawn. Wrth gwrs, da ni wedi bod efo'r cymeriadau yma ar wan un, mae yna un cymeriad newydd, wrth gwrs, tro yma, ond da ni wedi dod i nabod nhw 12 mlynedd yn ôl pan ddaru Daf sgwennu Llwyth. Ac felly, beth sydd yn braf ydy bod rhywun yn gallu ail-ymweld a darganfod pethau o'r newydd unwaith eto. Wel, yn un peth, dwi'n ddiolchgar bod ni'n cael y cyfle, bod y corew wedi bod yn ymarfer y tro cyntaf yn cael dod nôl, bod yna gorau newydd yn ymuno gyda ni hefyd. A dwi jyst yn ysu cael rannu'r stori yma gyda Gweddill Cymru. A hefyd i gael pobl oedd wedi mwynhau y tro cyntaf falle'n dod nôl i fwynhau eto ac i ddathlu, bod ni dal yma. Mae hwnna'n rhywbeth, bod ni'n gallu dod i'r theatr a bod ni'n gallu dod nôl yn gymuned eto i'r theatr a chwerthin a chrio gyda'n gilydd. Mae hwnna'n teimlo mor bwysig i fi. Tyw bach fel déjà vu, ond hefyd mae lot fi di'n nghofio. Sydd yn neis achos bod rhaid i chi chwilio amdano fe to. Dwi ddim yn fel ni'n copio be wnaethon ni tro diwetha. Mae'n teimlo'n ffres a mae'r sgwennu di newid tyfu bach. Mae'n teimlo mor hir yn ôl 2 flynedd a hanner a wy'n gwybod wnaethon ni atgyfodi llwyth 3 gwaith, blwyddyn ar y tro. Ond mae hwn yn teimlo'n wahanol. Drothwy noson agoriadol arall o flaen cynulleidfa llawn a dwi'n methu aros.